дуунууд программаараа «15:00» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд мүнөө за бронза барилдаад, дүрэм соорнь лэ финал эхилхэ байха лэ даа. Удаан болгожо ябахагүй. Мүнөө 65 барилдаад, аяар 3 болотор байхагүй байха лэ даа. Спортсмен 22 года, является мастером спорта России. Тренируется под руководством Баира Базарова и Виктора Цымбинеева. Его соперник в синих трико Эрдэм Дамдинов, мастер спорта России, тренируется под руководством своего отца Вячеслава Дамдинова. Холоорнь бүхэ барилдаан абсолютка болохо. Саашань татахагүй байха лэ даа. Тиигээд Базар Намсиномнай хуу мэдэнэт. Церемония награждения гээшэмнай финалһаа удаан болодог. Призүүд дүүрэн, спонсорнууд дүүрэн. Коробканууд дүүрэн. Суутай турнир. Призовые хорошие. Үсэгэлдэр уржадар хөөрэжэ байгаа. Улаан-Үдэ Баатар Очирович Цыренов. Энэ турниртэ ерээд, ерэһэн ошоһон зон дүүрэн бэлэгтэй ошодог гэжэ. Дүүрэн коробка табираад ошодог гэжэ. Нээрээ лэ тиимэ. Агымнай нютагууд. Ким яажа, ну? Болельщик. Ну. Нютагаймнай нютагууд, спонсор юунүүднай, бизнесменүүднай, магазинууд. Бэлэг үгэжэ мэдэдэг даа. Жаргал үбшөөд ерээд һууна. Финалдаа үбшэдэг. Султан Дондоков.